pasese o pasi ma taxi ua uma ona fai le consultation a le Malo ma latou uma nei e fai a latou pisinisi. Ua uma ona faatulaga le siitaga e tatau ona fai. O se siitaga ua leva ona tatau ona fai ae le i faia. Sa matou feiloai i le masina talu ai, ua uma ona faatonu le LTA e o e fai mai le assessment ma fai loa. O lea la e faatali le PK e aumai e le LTA ona aumai loa lea faatino. Ua uma ona talanoa ona o le tulaga ogaoga lea ua tatou i ai, ua tatau ona fai se fuafuaga mo tatou. Ae ua ou tali manino atu o lea ua faagasolo, e le tatau ona uma le masina lenei e le i oo atu i le Kapeneta le pepa mo le siitaga o pasi ma taxi a le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, faaiu maia le saunoaga Faleata 2, toe 2 ou minute. Tu pea le vaitaofi i le tulaga lea, ona o le popolega lea e i ai, i alu i luga le penisini, alu i luga le tariff, toe alu atu ai i luga ma auaunaga, o lona uiga o le a matuai tigaina si o tatou atunuu i le tulaga lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa o lea ua uma atu nai... leaga o lea ua tipi mai lou taimi i le pe o le tatou mea lea, ae le afaina. Atonu e i ai se isi taimi ae le i taitai lava ona uma atu lata lisi lea e i i, a o lea o le a musumusu i Minisita ia e aafia i isi Matagaluega ia e le i maua atu. Ia pei o le agaga lea lau Afioga i le... Se avanoa faamolemole. Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea ua faauilavea le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Ia saunoa ua maua lou avanoa. Ia e faamalulu atu i le sui usufono mamalu, leaga e i ai nai vaega e tatau ona faamanino. O lea ua popole le sui usufono mamalu i le siitia o lafoga. Ae mo le taimi nei, e leai ma se vaega o matou tilotilo i ai e siitia le lafoga. Pau le mea e silafia, ua i ai le anavatau a le Malo e tuu i lalo lafoga pei ona i ai le 23% ma le 27%. E oo foi la i le threshold lea faapea e 15,000, 15,000 e maua ai le free tax, ia a o lea ua tuu i luga i le $20,000 tupe, ia ua tele lava la le faasoa a le mamalu o le atunuu. Ia silafia e sui usufono mamalu, ae aua le popole, ae taatia mai lou finagalo e tusa ai ma le deficit, leaga e i ai le formula lea e faaaoga e le Treasury lea e maua ai le tupe lea, leaga o lea e tele lava tatou tupe lea e faataatitia. Tele ia o seleni lea e tau o le foreign aid ma mea faapena, e le o faaaogaina i le taimi lenei. Ia, o se tali atu lea e tusa ai ma le finagalo o le sui usufono mamalu. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia manatu o lea ua iu mai le saunoaga a le... Ia, o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Lau Afioga sa fia faaiu atu, ae leaga o lea se i tali atu le fesili a le Minisita. Se i malie afenoa le finagalo o le sui usufono se i tuu atu i le Minisita o Tiute ma... Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ona o lea e taotolua le pei ona saunoa le sui usufono mamalu, aemaise lava o tupe maua, leaga o lea e aafia ai foi ma le tatou tiute. O le tulaga lea ua i ai, o lea ua mataitu lelei le faagasologa. Aua o le mea moni lava e tele tatou tupe e tatau ona maua, a o lea ua faagasolo le process mo le toe taoto lelei ina ia maua lelei tupe a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, tai manaia saunoaga a Minisita. Ia faaiu maia le saunoaga Faleata 2. O le a faauma atu se lauga foi a lenei itumalo. Po o fea lava e o i ai le tele o tupe a le aualii ia, e tumau lava le deficit, seiloga lava e alu i luga ma alu ai pea i luga. E aumai loa le Tala o le Tupe ua aveese le $200 miliona lea i i, ona ou talitonu loa lea i ai, o la e la e sao o la e ua tali. Ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia manuia lava fuafuaga. Oi, toe tasi lava lau Afioga lau fesili. O lea e tilotilo atu e le i uma le tatou fale lea na umusa. Pe i ai se fuafuaga a le tatou faigamalo e toe umusa se i maua se matou avanoa. Ia, taoto mai lou finagalo, leaga e le o i totonu o le Tala o le Tupe le le uma o le Ofisa o le Fono. Se tatou tau fai ositaulaga faatasi, ae taoto mai le mataupu na o le mataupu lena a le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono. Ia, ae malo faafetai mo le saunoaga. Ia, Malo, ia po o fea lava o taoto i ai, ia ua faaoo atu se finagalo o si o matou itumalo. Ia, ona faapea lea o se matou tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o Siumu o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O le tupe o le taui mo Siumu, e tatau ona faamalamalama atu. leaga o lea ua salalau i le lalolagi atoa le mau tala sese ua le maua, faaaoga e le Malo, le iloa po o le a le mea lea e tuai ai. O lea ua uma ona tali manino Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo e faapulapula atu le tulaga o le vaevaeina o le tatou tupe lea. O lau talanoaga mulimuli na avatu i luga o uaealesi faasalalau, Safata, Siumu, lava le onosai. O le tupe lea, e le o se tupe e tatau ona tatou faatamala i ai o le tupe mai Niu Sila, e tatau ona sao lelei le vaevaega, ona e a? O lea faatoa amata le tatou talanoaga i le taui o le vaa lea, na o le $10 miliona lea ua aumai. O le amataga lea o le taui a Niu Sila mo tatou. Na omai i totonu le faigamalo, na o le $2 miliona na tuu e avatu ia outou Faalogo ma Safata, na o le $2 miliona. Omai loa le faigamalo liliu uma le tonu, avatu uma le $10 miliona mo itumalo ia e lua. Lea la e i ai nei le galuega lea e feagai ma le Taitaifono o le Komiti, o lea e faavasega uma tusitupe a tagata ia sao i latou e alu i ai le faamanuiaga. Lea la e faasolo i le taimi lenei. Ua uma foi ona ave i ai le tuualalo, alolofa tulituliapu le mataupu ua faitio tagata i le umi ona tatou faatali. Ae pei ona ou fai atu, a sese le vaevaega o le tupe lea ae le lelei, e le toe fia aumaia e Niu Sila se isi tali mo tatou. O le ala lea o le fai atu faapea. O lona lua, ua aumai le fautuaga ia i latou o lo o nafa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo o lo o nafa ma le vaevaega o le tupe lea, faamuamua Safata mo le $10 miliona, ona apalai faapitoa lea o le tupe foi e taui ai ma Siumu. Ia, aua le faapopoleina lau Afioga i le sui usufono, o lo o i ai lava fetalanoaiga o lo o alu i le taimi lenei ma i latou o lo o nafa ma le va o le Malo o Niu Sila, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o faasolo ai claim taitasi. E le tasi se claim. O le a le mea e fai i le vaa le la? E tuu ai i o pe aveese? O la e faasolo talanoaga i le mea e talafeagai. Talafeagai mo ai? Talafeagai mo tatou, talafeagai mo Niu Sila. O lea lava la e faasolo talanoaga faava o Malo i le taimi lenei. Ae tatou aeae le manu ua ulu, $10 miliona lea o le a avatu. Ia o ai lava pe le onosai, o la e faafofoga mai Ofisa Sili o Pulega o latou o lo o nafa ma le lufilufiina o le tatou tupe lea. Masalo po o totonu o le isi 2 pe 3 vaiaso ua tatau ona maua uma tupe e latou. O le auala lea e te saunoa mai ai i Tiavi, e sao, sese le faaiuga na fai muamua lea e tupu ai nei le faafitauli i le 4 kilomita $14 miliona. Aisea? Ua le paleni tonu na fai, la e fai ai le suesuega a le Malo, pe faapefea ona tele lenei tupe ae uma ane e le lelei le auala. O lea e toe fetuunai nei faiga faavae ia fai le sootaga mai Siumu i Tanugamanono lea e faasolo ai nei le auala lea e faatulaga i le taimi lenei. Ae lafo mai leaga o faiga faavae a latou o lo o aumaia tupe mai fafo, e omai ma le latou talitonuga e leai se capacity o tatou tagata, e le lava mafaufauga ma le poto ma le tomai i tatou konekarate. Ia o le a faafefea ona le lava? O lea la e fetuunai i le taimi lenei faiga faavae ia aafia tatou konekarate i le mea mulimuli lea e alu e amata atu i Siumu e tau mai lalo i Tanugamanono. Ae faamauina lou finagalo i mea ia e te atugalu ai i alalaupapa ma mea uma, a uma le fono ona e sau lea tatou talanoa ma le Pule o le LTA e fix tatou mea na. Ia o le fesoasoani atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia masalo o lea ua manino lea vaega sa saunoa i ai le sui usufono o Siumu, ia ma nisi foi o taumate faaiuga ma… a o lea ua faamalamalama e le Taitai o le Malo vaega seleni foi ia, o le a le taimi e maua ai, e fia le aofai, ia ona o lea e tau lufilufi atu e le Malo. Ae faamalo faafetai.